Ҫак эрнере Чӑваш вӑрман хуҫалӑхӗн ертӳҫисен тӗлӗшпе суд йышӑнӑвӗ пулмалла. Вӗсене тупӑша хӑйсен енчӗкне чикнӗ, ултавлӑ майпа документсем тунӑ тата саккунсӑр майпа йывӑҫсене каснӑ тесе айӑплаҫҫӗ. Суд сакки ҫине пӗлтӗр ҫак уголовлӑ ӗҫе пуҫарнӑ хыҫҫӑн ларнӑ вӗсем. Айӑплисене вунӑ ҫуллӑха йӗплӗ пралук леш енне яма пултарӗҫ. Халӗ вара адвокатсем суд йышӑнӑвне ҫӑмӑллатас тӗлӗшпе ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш вӑрман хуҫалӑхӗн тата инвестици компанин ертӳҫисен тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе пӗлтӗртенпех тӗпчеме пуҫланӑ. Айӑпланнӑ ҫынсене вӑхӑтлӑха ниҫта та тухмалла мар тунӑ. Вӗсен ӗҫне пурӗ тӑватӑ адвокат хӳтӗлет. Свидетель та пур-мӗн. Кунта вӗсем Хусанти пӗр специалиста явӑҫтарнӑ. Ҫак уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ вӑхӑтра 20 тома яхӑн документ тупнӑ тесен те юрать. Следовательсен шучӗпе Чӑваш вӑрман хуҫалӑхӗн ертӳҫи тата унта ӗҫлекен тӗп бухгалтер икӗ ҫула яхӑн суя договорсем туса хатӗрленӗ. Пур документра та подрядчик вырӑнне «Прогресс» текен инвестици компанин ячӗ хуҫаланать. Следовательсен шучӗпе ҫак айӑплӑ ҫынсем предприятие пысӑк тӑкак кӳнӗ. Суд тенкелӗ ҫинче ларакансене 44 миллион тенкӗ вӑрланӑ тесе айӑплаҫҫӗ. Ирсӗрсем ултавлӑ ҫулсемпе кайса бюджет укҫипе хӑйсен кӗсйине хулӑмлатма шутланӑ. Унсӑр пуҫне вӗсене саккунсӑр майпа йывӑҫ каснӑ тесе те айӑплаҫҫӗ. Прокуратура палӑртнӑ тӑрӑх, тӑватӑ ҫул каялла Чӑваш вӑрман хуҫалӑхӗ йывӑҫ туянма тата сутма Шӑмӑршӑ вӑрман хуҫалӑхӗпе договор ҫырнӑ пулнӑ. Документсем тӑрӑх патшалӑх контрактне те йӗркеленӗ иккен. Шӑмӑршӑ вӑрман хуҫалӑхне вара ку ӗҫ 22 миллион тенкӗ тӑкак кӳнӗ. Суд тенкелӗ ҫинче ларакансем вара ҫутҫанталӑк пурлӑхне сутнине хирӗҫлеҫҫӗ. Айӑплисене хӳтӗлекенсенчен пӗри йӑнӑш пулӑмсемшӗн прокуратурӑна айӑплама та ӗлкӗрнӗ. Чӑваш вӑрман хуҫалӑхӗн тӗп бухгалтерне хӳтӗлекен адвокат вара хӑйӗн хӳтӗлеври ҫынни ӗҫри тивӗҫӗсене тӗрӗс пурнӑҫласа пынӑ тесе ҫирӗплетет. Ҫитес кунсенче айӑплисем тӑрӑ шыв ҫине тухӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Чӑваш вӑрман хуҫалӑхӗ тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе пӗтӗмлетсе суд йышӑну кӑлармалла.